Modimo tlengwane somoreneng ditlhophiso di se di entswe. Modimo o etsa ditlhophiso le lefelleng o je selallo mo o senang letho lefelleng o se je selallo. Amen. Maine khotso. Ke dutse le wena Mofokeng hle ko mametse ngwanetse o phetse ke a kolwa. Lefelleng mo o senang letho. Modimo ya sa ditlhophiso. Moruti sebaka ke sa hawa a ko tsamaye le taba tsena tsa hore Modimo yeno e re mo tshepang, Modimo yeno re mo rapelang o etsa ditlhophiso o hana ba se ba o senyeditse a etsa ditlhophiso se ra se swabe man. Ntate Motaung Mofokeng ke nyeroha lenaneong lena ka jeno. Amen. E le hore sehloho sa rona se re Modimo se a entse maine ditlhophiso. Hallelujah. Ntate Motaung ha se taba eo Modimo a e nahanang, empa ke taba eo Modimo a seng a entse. O sa entse ditlhophiso. Ha se taba e leng lekgase le tlhano. O sa entse ditlhophiso. Ke lekgase le fetile. O bolela hore taba ena Modimo se a entse o e kgethile. Ho tshwanetse hore nna le momamedi re kene moo Modimo a batlang re kene teng. Amen, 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 amen. Ntate Motaung hore Modimo wa kgona le ho kena tafole lefelleng. Hore Modimo ena wa kgona ho etsetsa dintho mo e kang dintho di keke tsa etsahala. Hona ho puswa. Empa o tshobane Modimo ena na o jwang. Kgaola motho molala man sira. Ntate Motaung o kgona ho tloetse ke batho. Tje. O tshobane ha sa entse ditlhophiso na o jwang. Hallelujah, hallelujah. O nyahladiswe ke batho ba ona ba tshepile. O tshobane ha sa entse ditlhophiso na o jwang. Bua Mofokeng, bua ka kata. Ntate Motaung Modimo ha sa entse ditlhophiso. Ha hona motho ya tla thiba phethahalo ya ditlhophiso tsa hae. Hallelujah. Ha hona motho ya tla ema ka pele ho se wa tshepisitseng sona. O se hona Ntate Motaung re phamisa moya ha ke tsebe ke mang. Ya neng a ipotsa hore na ebe taba tsa hae di tla loka na. Ha ke tsebe ke mang ya neng a ipotsa hore na ehlile Modimo ena wa mmona na. Mamela hantle se momamedi se hona. Modimo se a entse ditlhophiso. Dintho se di beuwe ka manane. Ska ba hlotsosenye Ntate Motaung. Nako se di Modimo ha sa entse ditlhophiso. Moruti E kata ha o bonahale. Ho na le moo kganang teng, moo samahang teng. Ibile kata dintho ha di o sebeletse. Empa ntse ke tsebang ke hore ha sa entse ditlhophiso. O teka tafole konseng ya dira tsa hao. Ha sa entse ditlhophiso. Ntate Motaung maru a hloma a kwahetse a bua letsatsi le hlahe. Momamedi re ke sephefo ho wena o se hona Modimo o sa entse ditlhophiso ke wa hlotsofoha. Ska thothomela Modimo ka wena ba hae. Hallelujah. O se a entse ditlhophiso. Ntate Motaung ke na le dinako tsa ho ipotsa hore ebe Josefa ha ka ba a nyolosetswa tulong sa ho ba bona kgono ke eng fela. Hobaneng Josefa ile a tshwanela pote sokoting pele.
Okubani Josefa ila tshwanela a kgobodise kobo pele a tlo go na le kobo a tlo ka ya pesa e sa tshwaneng le ya pele. Ai! Ke na le dipotso rona obane a tla tshwanela a tshobelo tlase le gore o tlo ka phahamisa tsatsele Modimo a entse ditlhophiso. Ona motho a tla ema ka pele ditlhophiso tse ntate motlaong a ke re matele le ditso tsa Modimo bane lenaneo le la kajeno le tletse. Hallelujah. Le tletse matela bukeng ya ba Efese re ke re utlwe Paulus Ya bukeng ya ba Efese. Kgaolo ke ya pele temana ke ya bone. Ona le mantswe a Paulus ya bua mo mamela Modimo sa etse ditlhophiso. Ba Efese. Ba Efese kgaolo ke ya pele. Ntate motlaong ya temaneng ya bone. Kgaolo ke ya pele mommamedi re ya temaneng e ya bona. Ke a leboa wena Tladi Mokgosi le wena Lebza Fetsanga ke a o bona o kene ho rona kwano mona o bua le rona ka jeno nanong la Makgulong A Matala ke ba Efese 4 ba Efese 1 verse 4 ba Efese 1 verse 4. Ntate motlaong ya teng ha e tloa e re go bofo Modimo Tata morena wa rona Jesu Kriste o re kgaonelo paditseng ka makgaolo otlhe a moya magodimong se ba temana go le bua mantswe yana Ka moo o re kgethetseng ho yena ka teng ha o no iso theile fatshe hore re tle re halalele mme re hloke sekodi pela ona. Ntate motlaong Paulus o re ka moo o re kgethetseng ka teng Ah! ha o e so o lefatshe Hallelujah. o sa hlophisitse Aya! o re pele fatshe lena le la teng ke ha o so hlophisitse Emaine. pele Modimo a tare lefatshe ke la ya re kganyele teng ke ha sa hlophisitse Ei. gore pele mekeo e ba teng ke ha sa hlophisitse Ka ditlhophiso di se di entswe. ntate motlaong ke ha se a lokisitse dintho a di beile ka manane Ai. monamedi ska ba wa tshwana ye ngwana o fetang hona jwale Yeah. Modimo se a hlophisitse Ah! Modimo o lokisitse ntate motlaong go kgutlela fela morao ya bukeng ya Baroma Bukeng ya ba Roma bukeng ya Baroma o kgutlela fela morao ya kgaolong ya borobedi o fihla kgaolong ya borobedi o eme temaneng ya 20 ba Roma 8 metemana ke 28. Urobong 29 ba Roma 8 verse 29. Mommamedi Sontaeng sena lenanong la Makgulong A Matala re o bontsha taba ya bohlokwa hore le ha o hlaelwa ke eng o tlo o tsebe hore Modimo o se a hlophisitse. Verse 29 ho ba Roma hobane bao o itsebetseng bona pele o bile o ba reretse pele. ntate motlaong ya hona moo Ke a ema ntate. bao Modimo a itsebetseng bona pele Ei. o ba reretse pele o ba ba hlophisetsa pele Yes. a ba lokisetsa pele Aya. a beha dintho ka manane pele Ai. nako e etsang wa sokola o sa hlophisitse Ei. nako e etsang o kwela ka hara dikgapa o sa hlophisitse Ei. nako e etsang o hulelwa ka mona le ka mona ho sa lokisitse Hallelujah. ntate motlaong ke tsebe ke mang ya buang le yena o seng hona ya re tshwanetse re mo bolelela Modimo sa hlophisitse Yes. mamela le hata o sia le lona la o monna enwa Ai. Modimo sa hlophisitse Ei. le hata o sia o le mo mosaenwa Ai. Modimo sa hlophisitse ntate motlaong le hamma o le ntatao ba ka ba o tshwela Modimo sa hlophisitse jwale ntate motlaong Modimo sa lokisitse o etsa bonnete ba hore dintho tseo a ihlophisitseng wa ifumana Ei ahle. o etsa bonnete ba hore dintho tseo a o behetseng tsona
o ne a sona ntate Motaung re tlo leeto ke shebile makomelo hona teng ore re tshwanetse re tlo tlanka leeto hobane re a tseba hore e tshwara ha nako e thusa kae re tshwanetse re ke re shebe letsatsi lena la 20 ntate Motaung a ke re nke leeto Modimo wa kgothisa ntate Motaung ho tloha bukeng ya Genesis Modimo a ntse a hlophisa a lokisa o tsamaela bukeng ya Genesis kgaolo ke 12 Genesis 12 ntate Motaung re qala temane yona eo ya pele Genesis 12 mothemotle me re ya temaneng yona ena ya pele Genesis 12 verse 1 Jehova a re Abraham tloa lefatsheng la heno le mofuta wa heno le tlunyang tatao o ya lefatsheng leo ke tlang ho bontsha lona. Ntate Motaung Modimo o bolella Abraham o re ke nako ya ho fa khabane jwale ho na le ntse go hlophiseditseng yona e sa tshwaneng le ya mo le hona teng Pili swa mfungeng wa heno. Itswa. Tlohane lefatshe la heno. Oha. Nakoseng Modimo ha etsa dintho ntate Motaung. O shita mo le hona teng. O tshotsa mo le hona teng. Batho ba bana wa ikgantsha se a ba tsebe. O suputsa ke taelo ya Modimo. O tshwanetse go tloha mo le hona teng. Mofuteng wa heno. Sa heno. Yes. Fatshe la heno. Modimo o bua mantswe ana hore wena o ye lefatshe le ke tlang ho bontsha lona ho bolela Modimo sa le tlhopisitse teng. Ha mo isasa tsome mo a mo isang teng. O na le momamedi e tshwanetse mo bolela o keke wa lahleha. O keke wa lahleha. O tsama di Modimo o tsela tsela. O keke wa lahleha. Modimo ke ena navigator ya hao. A ko itshware hanyane mo ntate moruti maine hle. Umamele tabelo. Mmamedi o keke wa lahleha e re ko fe ko rapetse melamu hare o mmamele thapelo. O mothemotle metsotso e robedi ka mora go ra leshome ntate moruti maine tswela pele morenaka wa Ntate Motaung Modimo o se a entse Ditlhophiso. Modimo a sa entse Ditlhophiso. Tshongole nngwe ya Modimo a e buile bophelong ba hao ya etsahala. Oh yeah. A ke tsebe na ke kena professing e fe. Impaleng ho na le momamedi yo Modimo a mo a entse hore a mamele nane o lena ka seteng. O re tsebe mo bolella hore Modimo sa hlophisi. Ya Re go bolella khanya e tlang ka mora di kgapa tseo. Batho ba tlotla makala hore na ho etsahetseng. Boemo bo Modimo a tlo sutumetsa ho bona ka morao ho le rulelela. Ho na le batho ba tlanahana hore o na le di-connection. Ho na le batho ba tlanahana ho na le mo o nang le makhama teng. A Modimo sa entse Ditlhophiso. Ntate Motaung re re nke leeto le momamedi ka metsotso ena e ka bang e supileng. Me a re nka leeto le momamedi ke mantswe ana reng Modimo o sa entse Ditlhophiso. A ke tsebe ntate Motaung ka hare nakong ya technology ya marangrang ne ke tla re momamedi a behe mantswe ana e le profile pic ya hae. Mantswe ana reng Modimo sa entse Ditlhophiso. O sa entse Ditlhophiso. A ke hane ke a lampa Modimo sa entse Ditlhophiso. Hallelujah. A ke hane hona jwale ya ke robale mpa Modimo sa entse Ditlhophiso. Hallelujah. A ke hane ke a sokola hona jwale mpa Modimo o entse Ditlhophiso. Maine. Ke phoka mpa Modimo o entse Ditlhophiso. Ka swabiswa ka ho boswa mpa Modimo o entse Ditlhophiso. Ka shebelwa fatshe mpa Modimo o entse Ditlhophiso.
ka rwakwa ka seshwa empa Modimo o entse ditlhophiso Oh yes. ka nyenyefatswa empa Modimo o entse ditlhophiso tsa Motaung e re tsa Motaung re ya dintsong la Modimo sa entse ditlhophiso tsa Motaung ke re mathele bukeng ya pele ya marena Modimo sa entse ditlhophiso Manso at Dr. Joel Gregory Harry. God is God of prearrangement. Or Modimo wa se hlopitse pele nako ile teng. That mo tang re bukeng ya pele ya marena kgaolo ke leshome le na le metso e supileng. 17. Re qala temana ya pele. Mentate Motaung re santsane re ya temaneng eo ya pele a ke o potse momamedi hore kgaolong ena ya leshome le na le metso e supileng hore Israele e arohane dikoto tse pedi karolo ye nngwe e ka nna ya botjhabela karolo ye nngwe e ka nna ya borwa ye nngwe e ka nna ya leboya e arohane dikoto tse pedi south and north. Hallelujah. Me Modimo o hlaisa moprofeta ya bitswang Elia me hlaha nakong ya morena Akabe ntate Motaung le ha Akabe ana ditrone go bua nnete dileisele tsa trone di ne di tshwere ke mohatsa hae Jezebel bua maine Jezebel yenwa ke ena ntate Motaung me ba ne le mofinitsia ya ile nga hana o tloela ditloelo sa ntate Motaung ke a tsena e ka nna ba momamedi le moruti jwale ke a utlwa wa nwelella ka di-hermeneutics ntate Motaung Jezebel yenwa ke ena a ile nga tlisa borapedi ba modingwana ya bitswang Bale bua ntate ya re ha tlisa modingwana yenwa ya bitswang Bale ya neng a phepetse maemo a lehodimo kapa pula ha o ne ho batlwa pula ho ne ho consultwa ho ne ho iwa ho ne ntate Motaung ba ne ba ya ho Bale ba lo rapela ba le mpa Modimo a le teng o tla kgaolo ya leshome le na le metso e supileng temana ya pele ba se bua mantswe yana yaba Elia wa Tishba ke yona yeo ntate Motaung wa ba jakileng Giliate o re ho Akabe ka Jehova Modimo wa Israele ya utlwang yeo ke emeng pela hae ha o ka ke halala phoka le a ile ho na pula ka dilemo tsena ha e se ka polelo ya ka ntate Motaung mo profeta Elia o bolella Akabe ile hore Akabe ba tseba hore ba na le modingwana o laolang maemo a lehodimo o bitswang Bale empa assignment ya Modimo a ipeileng hodima Elia ke assignment ya kota e override moruti maino ya kae ka sekgowa ke assignment ya kota e kwahela dintho tsohle tseo ba di tshepileng tsa bana o re maine ntate Motaung o re pula ke yana le ha ile ho wa hapo ai khona ha se ka pulelo ya Modimo ha se ka pulelo ya Jehova ke senya bana ntate Motaung ke kopa re ke re shebete ba ena hantle pula ya skara yana le motho ya skara yana re temaneng ya bobedi re thewa le yona ka mantswe re Modimo sa ntse ditlhophiso ya ba lentswe la Jehova le tlela Elia la re tloha mona o ye ngabo tshabatsatsi o ipate molatswaneng wa Kerite o mabapa le Jordane Modimo ntsha Elia ka haro motsore Elia sama ulo ipata molatswaneng wa Kerite o mabapa le Jordane ntate Motaung o bua nnete molatswana ha senoka amen molatswana e ka ba fela phorokgwana nyana fela mo metsi a leng teng molatswana ha senoka amen Modimo o isa Elia o mo isa molatswaneng ha mo ise nokeng ntate Motaung ke kopa ke supe mona hobane hona le ntho ke bona mona ke shebile nako mo ileng hona teng ntate Motaung thuto ya geography ile ya re bolella hore nnete
molatswana ona o no se hole hakalo le noka ya Jordan. Hey, Jordan e ne ka ba dikilometara tse 20. bua ntate. Mme ntate Motaung lewatle ne le ka ba dikilometara tse ka bang 74. Empa Modimo mo isa molatswaneng. She, Gore ho yena ya molatswaneng bona ha Modimo sa tlhopisitse a ke re shebe temana ena e latelang ya boraro. Temana ena ya bone. tloha temana ya bona e re o tla nwa molatswaneng ke se ke laetse magwaba gore a nne a o fepe hona teng moo. O sa entse ditlhophiso. O sa entse ditlhophiso aya. Ai ntate Motaung. O entse ditlhophiso. Modimo re wena tsa mo ipata molatswaneng. Ya molatswaneng wa Kerithe. Se ke entse ditlhophiso. Ditlhophiso di se di entswe. Mamela Elia e ka nna ya ba lewatle le teng empa ya kanthaleng. Hallelujah. E ka nna ya ba hona le dintho tse kgolo tseo di bonang empa nako e mo kereng o ya teng ke entse ditlhophiso. Ditlhophiso di se di le teng. Ntate Motaung Modimo re se ke laetse magwaba hore a tle a o fepe. Gore magwaba a tla utlisetsa bohobe le nama e sa le ho sasa, bohobe le nama mantsibuya o tla nwa le metsi a molatswana. Ntate Motaung Modimo re boratsetse ba hao bo tla siswa ke magwaba. Ha, Modimo re motshehare ha o ja magwaba tla o tlisetsa. ya. Gore mantsibuya ha o ja magwaba tla o tlisetsa tsa mantsibuya. Ai, Ntate Motaung ka hlaho ke a tseba hore legwaba le batla le ba le semmelo se batlileng se tshwana le sa letlaka. Legwaba ha le fitlha le ya ja ha le jetse. Empa le mona re bona legwaba le tlotla fepa. Modimo sebedisa legwaba hore le tlotla fepa Elia. Le ha legwaba re tseba hore lona le ja dibodu. Modimo a re tlisa ntho tse fresh. a re tlisa ntho tse fresh mona. A re tlisa dihele nngwe mahenya. Ai, Modimo a re se ke hlophisitse o ska batswa o bona menyetla e meng e jwang Ntate Motaung. moruti. Menyetla e meng ha e tla ka re le tsia le bana le tshupere ka tle. Ai, Menyetla e meng ha e tla ya pere overall e batla o e hlobodise. me. Ntate Motaung Modimo sa hlophiseditse moprofeta Elia hore wena sa mo dula mo magwaba tlo fepa. Ah, O seng ke magwaba tla tshwere tse ya tlisetsa Elia dijo. ntate moruti maine mo le wena mo mamedi a ratehang. Jolo ka re o fa lenaneo lena la Makgulong A Matala. Ke kgolwa hore o butsi hantle ka mono ka mo ntate maine a kupileng hore o tlo ye ka teng. O tlo ba le yona temanena o ipalle yona wena mo mamedi. O shebe tlhophiso ka mo Modimo o hlophisang ka teng. Ke rata mantswe yana ntate maine magwaba a nna mo tlisetsa bohobe le nama ho sasa, bohobe le nama mantsibuya. O na inwa le metsi a molatswana ona o wa Kerithe hobane Modimo ona hlophisitse. Ntate Motaung a go shebe mona. Di believe I said hi side. Molatswana wa ipsha ka obane pula ebe isane lefatsheng. A thi Modimo sana le plan B. Let's see. Ha, Fatona le plan e nngwe ha. hey, Verse 8. ya ba lentswe la Jehova le tlela Elia la re tloha o ye Sarepta wa Sidoni o dule teng. Bona ke laetse mosadi wa mohlolohadi wa teng hore a o fepe. Ai Ntate khona Motaung o so hlophisise. arrangement tse tjena bana, Ai khona Modimo yo. ditlhophiso tse tjena bana. Ai Modimo yo. Ah, Hai Ntate Motaung ya share. Hey, hey. Modimo ra go tloe mona gona le ntse ke lokisitse. ai Modimo banna ai khona ma. Ya tla re le mati a le kwalea a ba re Elia o ka balela le mati le kwaleile hona le ntse ke butsing ka mo. Ai ma, Hai Ntate Motaung Modimo yo. Ya tla re le mati le mosebetsi a le kwalea Modimo a ba re ho wena mamela wena ka tlhao hantle
Motao entrepreneur. A rona le matila kgwebo ntate Motao re letsatsi la 20 a go itshwara ona temong tate Maine borakgwebo ba se ba nkeme ha bohloko ke lokela ho ya ho bona. Ntate moruti Maine moruti wa ka jwale re a letsatsing kgweding ya bosupa letsatsi ke la 26. Ntate Motao ka letsatsi ke la 26 moruti wa ka hona le monna e mong ya re mo shebang hape ka jeno ha ke re mo shebehle mofoke monna ena yo re mo shebang ke bitso la hae le hlalosa hore ntate wa ka ke Modimo. Ntate wa ka ke Modimo. Ke Modimo. Kapa Modimo ke ntate wa. Hallelujah. Hantle monna eno ke motjhana wa Dafita. Le ha morao a ile a fetoha lehlabatile. Ntate Motao ha Dafita ne a futuhela Bachebuse. Forose ya hae ileng ya kgapile ho lwana. Ke monna ena. Hallelujah. Yo Dafita ileng a mo phamisa a mo etsa hore ebe kgotsana ya hae. Monna ena lebitso la hae ha le hlaha lekgetho la 20 Bibeleng. Le hlaha bukeng ya bobedi ya Samuel. Kgaolong ya 10. Maine ke mana ke 13. bukeng ya bobedi ya Samuel Kgaolo ke ya 10. kgaolo ke ya 10. ke mana ke 13. Momamedi temana ke ya bo 13. Ntate Motao e ba Bibele se bua mantswe yana Joabe anto atamela le batho bao a nang le bona ho ya lwantsha Basiria mme ba baleha pela hae. Ntate Motao Modimo na sa hlophisitse ya re Joabe ha hlwella le banna ba hae a ilolwa ana le bana ba Ammon. Hallelujah. Lekgetho la 20 lebitso la Joabe ha le hlaha Bibeleng. Me ke shebile King James Version. E ba Ntate Motao Bibele bua mantswe yana e re Joabe a nto atamela le batho ba wanang le bona ho ya lwantsha Basiria mme ba baleha pela hae. Basiria ba baleha pela hae ke a kgolwa kgetlong lena Joabe o ile a re dira ho nna dikala ke kgoletswe ke wena. A re Modimo no so hlophisitse a re Modimo a etsa ditlhophiso. Ntate Motao ke shebile nako mo ileng hona teng ha ke tsebe hore na metsotso e re ene kae ka moo ka ho wena. O setse metsotso e mene fela re a kwala moruti. O bolela hore ke 20 ka morao hora ya 10. Mme re letsatsi la 20 ke kopa ke re shebe sekgao sa rona ka peleng se re Modimo o se a entse ditlhophiso. Amen. Ntate Motao ha o ka wa sheba ditlhapo tsena Modimo o se a entse ditlhophiso ke kopa re di kale o di ngone fatshe momamedi o tlobane Modimo wa confirma ka jeno o a netefatsa o entse ditlhophiso. Hona jwale metsotso 20 mme re sheba mona Ntate Motao o ingole Modimo sa entse ditlhophiso ha re qala ka ditlhapo tsena ho tloha kwana ho M ke lo sella ho O. O fumana le ditlhapo tse 20 e shebe Ntate Motao ho Modimo ke 1 2 3 4 5 6 O ke 7 ha fitla ho se ke 8 9 A ke 10 Entse A ke 11 N ke 12 T ke 13 S ke 14 E ke 15 Ditlhophiso e qala ka 16
D ke 16, I ke 17, T ke 18, L ke 19, H ke 20, O ke 21, P ke 22, H ke 23, I ke 24, S ke 25, O ke 26. A ke tseba ka ba wa bona ntate Matau. Ntate o ntlotse. A o ntlotse maino. A o ntlotse. Modimo o entse ditlhophiso. Hey! Dira ditlatla ka tsela ile montsa di tla khalana ka tsela tse supile Modimo sa entse ditlhophiso. Ai, maine. Ai, Modimo o entse ditlhophiso. Ye. Ona jwale ba bona ka dintho a di sebetsa ha ba tsebo sa entse ditlhophiso. Ha ba tsebe. Ntate Matau ka tsheno lena lenaneo lena le a netefatsa hore Modimo o entse ditlhophiso. A ntate. Ho ka kwala mamati ha etsahala jwang ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Ai! O tlisa lenaneo lena hore netefaletsa hore Modimo a etsa ditlhophiso. O sorientse. Ntate re a o dumela mme ha re tlohe ho wena. Re a tseba hore seo re tshepisitseng re neha sona. Batho ba ka kwata, batho ba ka etsa ba kwala mamati. Modimo a kgona hore ha matile kwetso. Wena ba fihla o no tlolla mme ha o butse ha ona ya tla kwana re a leboha ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate. Amen. Ntate moruti maine Modimo ha o etse hantle. Ntate Matau. Mo mamedi nna ke tsebe. A ke tsebe ntate maine o saentse kore hey. Ye mofokeng wa itseba Bibele. Ai wa le tseba lentswe la Modimo. Ha ko leboe mo mamedi. Ke a o leboa wena ngwane eso e sa le dutse le nna mo le moruti maine ho Makgulong A Matala.